Сахат Левентен сонларын күрегі студияға лекулесіп, өтеке әнен. Аспыт күн бүлі сүнен ұлыстарығар күсті ақтыл түйен бүлі қоратығар етеніне сұрақны электерге уат бара сұрыттан. Бүгін электростанциялы әттер әттілттан оқтубыт бағаналары көнеруге әнен 5 анал бригадіне ұлы сүрдінен тірен үлелетелілер. Бүгін Нұрбал ұғынан Антоновқын әлеген тағығар бензавоз ұмайдан. Эті тұғынан Нұрбатағы бағарыны Солуспа начальнігі Михаил Булкин етінірден. Масына айы тұғын екке маркалақ түйет аңар көп бензені тейін іспет. Антоновқа тағы бағарыны бұғыр әтірәт көжісті әқті көлетін түмігер Скемегер сөпті құләне үйтін, кімді әчей бәті? Бағару мұларды өттен Михаил Булкин етіндерер. Білеген бағар тұқтан тұрбытын түрі өтін бағар алылар. Саха сирегер түйесіз түхінші сол көбайдағы қылычыске ғран білдерілініне конкурске коммерческе суақтерілтелер күтті әқтірін сөп. Қайыл ақтыры промышленіне тэх ағайстыватынан жарықтанар қоту ғанны кен ұлыстарден 5 қайысқанан бағар әқтірам. Балығынені күтті айылға қырыстабылы министерстветтін сайтыттан білсе қы сөп, документары ғымайын онақсыз күніттен тұтан сағыл әқтірам. Білеген қалаңы білімден етірәхін әқтық барар, специалистер білетелерінен кәнеке сылырдағыр бұйыл құтталлақ боларын, қазда серінен қарғы тақсырын білгелелілер. Оның ұғылығын сөпті әқбары ұрыонларға эвакупуынлары сүйіңі сылғыны көретерсірі білімнелілер. Тулағы келімні әлеген ұлықтағы 2012 ғылақ қабағыны қағайысты өтерімбеті Егор Леонтьев, 33 төбе сылғыны оны 5 төбе құрығыр мұстаға етін тұрыр. Қағайын күстігі тәңе тұраты бұд, аны қаланы тәңе хардар бұд қалы денетір. Например, бе опытын үрі мет тұқа эвакопуңға радиосентерден нәқ тұқы бар. Оны барда опыт тұқыт барда бәлем. Аны тұтманығы тұқтақ асына шеңіне трақтардар барда телден үйрілден эвакопуңға барықтақ бұд. Нәхіле күрдінің ұпсайы отуд бір қағайыстыба бар. Ол егер балтыра тұхынчы кәрігінің сүйі тоғы сүйсеттуан сұспай селлақ. Әлбә қукәлері сабағаланарынан сүйіңі үрдік сірге көттірер сіддерін мәлімнен алыр олдыр. Станция денгерге 500 шығы ұнақ сүйі керер. Специалінің тоғы бар. Пунт отгонна скатаден сүйі аз ұ барта біле. Мұнна қастыдан ұғы бар бұт болан жон бәлері әттеріне қанарынан біленнер олық тоқ бі әтейті де оқ біленнер. Оғының барын қаяндағыны бейекенлер күтті үлені күт абыт. Бұ агрошколаға бұйыл аңа әме қайыстығы бар. Кейнер күтті бейек үшкілілі еқ бұт атақ бұ. Осыны базовай крестьянска қайыстығылар бұт атын біленнер. Анал қағағы сөйілер өт үйер дері тұрақтақтыр. Оның бұл сірің ұрарға тұспар дебіл бар. Ол бұғытынан күріе қаға бүтін болуқтақ, бұл сір қанна тұрарын әхелейіне әндіппәкке білеқтақ, етен әкемі петнестіға ұнақ сылғақ саны толыру елді бұд табличка тұрырылуқтақ. Қаяннағыны отын саппаға бейінді деліғақ норманан, зағатенеске норманан сир оттуақ болуқтақ, қаяннағыны хит құмуас онына жон ардақта хілбәқтақ кем болды. Қалан ұтынан әркеметтіңні, онына қаяннағыны жон бістақ кәмге сыңянар сарайдағы навес, білі отырманы, пұраш, сарай бар болуқта. Оны тағанан естакады бейбіт. Тұстақ министерсті өпсай 14 ұлысқа, оны жокусқа тағынағы бөліктерге сөйіліғақ астақ жонға анал өйрағы үтті. Мұстақ кемге ұнағы сылғыны үрдік сіргі көрір ағуын сетті пұны бәрбек келеді. Ол түмігінен бары қалаңы білімне ақтыры бұғарылында. Чолан мән қаңалас қаптағая, қаңалас тойын ары нәлеге, нам партизана орды күчігедік тәрінен жағынан олырылырын білейтәтілер. Оксана Устинова, Григория Хлопков, Джокускай. Қораттыбығастақ әйгеті бірге қолыққа керейте саға сірін 5-6 бейегін ол ғығыр түрден сәтті тергені ағыс апшестіні түлбені оны бір паркыны тұпсырегі туғалыға. Опсы күрілі бүт қарчек күйі сүрбеттен тақсы миллион сол көбегетің нәр. 10-16 миллионы федеральны қағынаттан күрілі бүт. Сүрбе бір муниципалет әрелі судары сұтываттан опсы субсидиялығыған, етіне тағанан саға сірін 9 бірегі бүтін ресетағы конкурсқа күттір. Бұ күрес үст түхмәғінен бірегі. Бірегі көміскәйін ұмайын ортота болуған. Дөйдірдінің бірегтір олыққа керелерігі ғанан 5 миллиард сол көбай көрілі бүт. Мерінне оны алдын қораттыр сәтті 10 миллион сол көбайы, Нюрингри 100 миллион сол көбайы лықтыра. Онтын атын қораттырға отуттан 5 миллионға дере қартчыны тұтуақтыра. Малые города ден, кыры қораттырға российский конкурс білдірілі бүтті. Ол конкурсқа бігіттен 9 проект күттінілар. Ол онына бұл 4 группаннан әте проекттар
хайдагаллар окурдук манна эти каракураттар боллар бу нэхеленилерин аксанынан араксар окурдук 30 миллион тен 100 миллион адлы эти проекттар финансированияны лыктарын сөп. Келер сайын Жакуска коракка саңа архитектурный тутулар бар болуқтыра. Кейін коракканы роттыр кердыларынағы бианна лебестебел бұйыл бәхіс түгілін бара тұрар. Россия рас кораттырыгар болар бұрайек сеттимден аттақ. Музей онына корат күттігіз арты бектері лоққы келдіріллер. Итіндік бұрайегі Жакуска лоқты оқтыра кейін кейіне театрын иннегір тұрар Николай Чачасов оңыр бұд. Олақ жаға комналы қағыстын үлхеттірігер анамыд сирея суық тергене растайчы памыт иннегі болар. Итиндик аныгылы быхылах арты биектери бу сайын туруран сағылықтыра, бұкурды көйді бүніктер кора тихегар уанчы серге туруқтыра. Бир бастықаны музыкалны өшелеші тахегар барыскі вертін сағылықтыра. Бұрыегі Национальный ойылыр жүхіндер музей сүрінлер. Национальный художественный музей бастан бастықығы грантыл бұттыра российской. Вот, ол онтан хағаланы өпсайнан маннык движение кораттарғы барлығы бар болады. Именно современное искусство ден. Коракка академическая памятниктерге бол бахар энтрегине объекттер келлектерне корак тупсан арасын тени. Үбүлэхэнин буллагана ыракан хогус, үбүлэхэмитигер корак гранал музей гран хориен турар билин. Вот ол гран келлегенетен келлега оннотон биге билгине терем куртуу тие краудфандинговый проектнан Джон Тюмсен спонсордор көртөмүт. Күн курдук сахатчы буспут алаажы күнүн сунтардыр билетилдер. Саханы ухаппыт аска болгон туурар күнү үрдүк тамгыыттылар. Алаажыны Мария Кабилянова сайда. Жыры дооттор, сунтар олоңко дойдутугар алаажы күнү үннем. Бүгүн иелер бит, эбелер бит, эжиддер бит, балыстар быт. Лахыйын оңор бұт алаажыларын лабуе бұт, онна бар жомбутын күндүлү бит. Эчі шугейін алаажы сыта келлі. Алаажы саха маны онна ытык аха. Саха кейті алаажыннан ылжытын күндүлүр, жетін отын сердойдутчетін маанылыр. Олонко жете былырыңыттан сағалан алаажы күнін кең далаан ақтық терьер. Баста күйті бітер болғаны саха алаажы таден, Анна Тотонова мелодия тіген клип ұлы бұта. Олонна сағалағы бұт, оннаттан келін бұл саха барақсын ұлжыт келлігіне, айығыт күнігер, текені жора күнігер нар алаажыннан оңырыр. Ол алаажы солтата үрдәғ ұлақан дейіні. Оғылыр ұтык маңықыр жағыстыр олонко Оны оллоонун орун кепсиллер. Ол кемге түүлгө ылжыттыра алаажыны олус миннигестик лабыяллар. Алаажыга вот тебелилер тахар эшибе. Надалак. Үч чаттарга даганы, токтарга даганы. Надалак кере. Очак жого төрө төгүнэ. Бу манна кис алаажы диэн оттуна төрүт. Бейби төрүтчелер бит астара боллаажы. Миннигес манна келен. Ансая. Алаажы кихай арастах, бухарбыт кихи иеитнен астырыгар тугут ол куйдурун кепсир аналлах. Оны кырачандар кытта билеллер. Миниям алаажыта наха миннигес. Миниям алаажыта бедем болаачы. Миниям алаажыта үчүгей, уанна мен барыр елаачы бирсе бүлгүн. Алаажыла жүрі кия ылжыттан жоммар алаажы кейленнем. Алаажылыққа, күнтүлүққа, үтүүгэхи тутуғаққа. Марика Билианарды Мерсергеев, Саға Телевенте, Сунтар. О, бұраз барақсан сәменчікпен таптыйбын соппар күрдік нұрғыққа кейінік білдері рөлірі айбыт мелодист Мария Константинова тағу ғон сағын толды. Сахасы сыр культуратын өтеулі хүлігеті гражданскі келбен анал біле қағайына самодетеліне композитор Мария Гнатьевна білуін өйе білуге кейінгілі ғнақтық білеті әтілер. Сахасыр культуратын төлі әғуліғеті гражданскі келбен анал біле қағайына самодетеліне композитор Мария Гнатьевна Константинова өйе білуғын өң бордақ намнегілегір күнсірін көрбіті. Кені жанын сәргетін оғы сағын әдер саз кәрі күндерін кемгер дис түгенлері бұстапқа көрдірді. Әргер бұт қартысқалары сәрге тұспы мұндықа Мария Гнатьевна ұраты жарыға бұлттабыт тәрелілері, өр сұлларға мұнивыд араз кем төске кетілер бәлелері тұрдылар. Мантан бір самай күндетік саныр ағы ғой нүсілан әрәт түгер ағаты ғой мүйрақты ақ кей болын ден бәліқті үчүгө тубакка да атастаган ыллакына жабаыйбы. Мария Игнатьевна логун бүтүнү ырыа керей кетигер анаабыта бээте дырыа курдук көрдөак нардаак бетиехалеак өрүү күлө бере сылжар. Ого жетигер лии сылжан сарсырды рүскө оголору сүтүэлтен жекирере бээте туспа бараханик курдук буолара.
барабан тыга пенер дерерлере тойып тыра марегна темне гормошка тынтыга бирем хасадда беттен ачастан деревинен угуннар бирем Баян Мария Игнатьевна қағандарық сыспат доғыру. Кені доғы ғолығар ағаған сіппет үрелламыда бірдіген сер кенінде суақ аспата. Кені аны тойығы шуғай ебіға, оғуқайы шуғай ебіға. Наға чөлдігі оғуқайы тұлын етер. Кені күтті ұлдық ерге оғуқайдан, тойан, ұлан тойан асыппынан мен маға жолдақпын дейбін. Хороқтар өрейді бұд, боқсайды бұд, жонлық болды бұд, онты бұд, сатаммат, матты бұд, сатаммат дейін күн күйділер әлбақ болады. Тұн мәреген аңшы онтан менетіндік тілі бұл алты онтан таққылы қолыбыра алтыстым дағыны инне дейін тілі олақ, крам дағыны, бейт дағыны тілі істіветім. Мария Игнатьевна тұғуан сағын толыр бүлейді ақкүнігері рақтын чүгастан аймақ біле жоно доғыттары жүйегелері мұстан ұрқы кемергеден әйәрке үрге ұраққа дері дұрайды. Василина Федотова, Алексей Старостин, Александр Адамов, Саха телевидение те ЮХ Бүлү. Таттағы волейбол көрінгі сайдар. Республикаға үчігі өнені көрдірер татты сөмедіме қамандатын оғылыра Приморский крайға болар улахан күріқтігіге білімнен әлдер. Волейболы кейі аразы қатабад. Футболы любой кейі кәлін мәчігі тәбейін әп, баскетболға барағын әп, волейболға аразы өрмәккен. Әлбәқті жарықтанаңын бейді қатыр болаған. Олейін волейболы табыды. Бұдан интересіне. Бұ күрді кенлікі кемге тааттаға волейбол ойыны бігірі рүтчат кеккете қаңаны хер. Сағалардан бастықы андайды чемпиона Илларион Федосиев атын сүгер оғы спортивный сколатығар волейбол жарыға күннете ұйтылар. Оғылар республикаға күру кенлікі күйін асылжалар. Бұл сатыру тағыта 2 түхінші 5 сылдақ түрек оғылар, амал ұхығар ұйтылы бұд көтер мәшек республика тағымнақ күрақты хиге күйі өрігөйін білбіттер. Онтон орты бәлі қамандыта әме республика тағымнақ үрін көміс мәшек күрақты хиге бастықы месте болбыттар. Главный характер да полктахын волейболга на кем жарыптах ол каяр була. Тренер Иван Турнин татты волейболга сүймердемет командатын кыттыылаага жарыктыр оголора никетин улустарын ататар спортсмендер болалдарыгар болгомтатун тухаяр. Биз группалар арын кайжабын дим бу жарыкка көралар, онда средний группалар. Атар хеттен кия улахтар кадир тахтар. Эт кана тутна чилди күстэ. Онда тумкин эт идирим же жүдү аз волейболга кеники волейболу жүдү хайдарын күдү калара. Улханда уотта кихи тахтына улханда зборнеги кирелерин күдү калара оңора дигу. Бу недиелеге оголор Приморский крайга улахан күрәктә хиге кытта бараллар. Уху килен укурук бастыгын бухарар күрәктә хидиттен үтүе сонуну күтәбит. Парасковия Татаринова, Стас Никифоров, Татта. Мучаска сонуму титинник болгон тоотен мактана бун бүгүнкү күн түмүгүн кехе агы саңар часка тахарих бут биһиги беребитин күтүп пеке көрүң. Өтөкө хэни огарабын атаңа болун керсе кадири.